mihanda ngutumara umusamariya namanyire nyasawoyo ngutumara umusamariya konga mwanya bantu nyasaye konga mwanya bantu ae konga mwanya bantu atiao kiwatira moyo aende tiramina amanyire Yesu ngutumara umusamariya sobo gimobo sesa barie samba komwaya ngutumara umusamariya wabeire gukorera wabeire gukwiranana achandakire sobo gimobo yaya Yesu ito moyare nyasawoyo ngutumara umusamariya omonano yo ngutumara umusamariya namanyire nyasawoyo ngutumara umusamariya namanyire nyasawoyo ngutumara umusamariya nyasawoyo ngutumara umusamariya namanyire nyasawoyo ngutumara umusamariya omonana bw'emihanda ngutumara umusamariya namanyire nyasawoyo ngutumara umusamariya namanyire nyasawoyo ngutumara umusamariya namanyire nyasawoyo ngutumara umusamariya nyasawoyo ngutumara umusamariya namanyire nyasawoyo ngutumara umusamariya omonana bw'emihanda ngutumara umusamariya namanyire nyasawoyo ngutumara umusamariya namanyire nyasawoyo ngutumara umusamariya namanyire nyasawoyo ngutumara umusamariya nyasawoyo ngutumara umusamariya namanyire nyasawoyo ngutumara umusamariya omonana bw'emihanda ngutumara umusamariya namanyire nyasawoyo ngutumara umusamariya konga mwanya bantu nyasaye konga mwanya bantu ae konga mwanya bantu atiao kiwatira moyo aende tiramina amanyire Yesu ngutumara umusamariya sobo gimobo sesa barie samba komwaya ngutumara umusamariya wabeire gukorera wabeire gukwiranana achandakire sobo gimobo yaya Yesu ito moyare nyasawoyo ngutumara umusamariya omonano yo ngutumara umusamariya namanyire nyasawoyo ngutumara umusamariya namanyire
aya ngotomaro musamaria wabeire gukorera wabeire gukoiranana achandakire tugimo yaya kezoito moyare nyasao ngotomaro musamaria hamonano ngotomaro musamaria yaya hewaya namanyire nyasao ngotomaro musamaria namanyire nyasawo oyo ngotomaro musamaria nyasao ngotomaro musamaria namanyire nyasawo oyo ngotomaro musamaria omonana bwemiganda ngotomaro musamaria namanyire nyasawo oyo ngotomaro musamaria Sabagimobo, enda yoga tokomanya. Nabora some, aende mereme kobore. Ense, nere nayale. Nabora nyomwe, mwana kobore. Ense, nere nayale. Nabora nyola, chivata kenye ngama tukagene nande chibole. Sobogimobo, nabora tuare. Nande mabibo kyonyore tobwate atobogimobo. Buri nayaye, wakirwa magena, wakwanirwa bobe. Sobogimobo, buri nayaye, aya tobogo. mwanchi murigereria Oinka TV nekinga kikinde naende twaikire asenka yo mwaka Daniel Misiani uyu gotoka ase kenyoro kyabonyakoni egodi ya Masimba constituency ya Nyaribari Masaba ntwacheta kero kende mwaka Daniel Misiani na araiga noyo no mugino wayabu na waikarasta aiga twakore tomugano iyo tukayobeka ase channel ya Inka TV litangani gonkorera limbia mono sana asaba ligerere baito bonsi ba Inka TV asogotwara omoyo bokonya ikiagera tayare omwaka Daniel Misiani otote biringa mbaro bamutumeire gento geke asisimi yaye ikyo kyamokonye kwegendereria senchira yemo oseyende na intuli tukoria no gotwiranira asenke yaye elinde komoretera gento geke ikyo naende abasani bali baligereiri Inka TV banyarire ko bagukerwa elinde tomoreterega igabona bono osakurigereria mattress neralia tonyarire ko batokomoretera litukoria rero tomoreteire kitamo sigalie kisani bichiko nonya nechira abantu aleta igali tukoria rero bo igo tualetire ndagire ibarachie ko bakorosia abana banyare ko bakorinde bagenderere gusukya ubugima ikegera obugima bwa yose kurigereria no bokongu murugi oyega igango temara sakonyara elio koenekinga familia ye nkonyorere egento bakonyara ko bakoria elinde nonyana abana banyare ko bakogende school mwancho murigereria Oinka TV ibuna togoteba botambe konyo yo mino karoche kare moyo atebe mbia mono ayose senigwe wono gaiga nintete kora kwana iga kurimba ka kega no mwaka Daniel Misiani atotebinga ngakiaro rire kero twikira senke naende nyuma yogocha asentunde ntangani ekero twakoreto mugano no kuyobeka ase channel yaito ya Inka TV nyoranga Inka TV nere channel ya onambe yemo asoko koretere megano ire ase bichichime wika emechime na koreganirie ekero twakora chinkwana gaiga no mwaka Daniel Misiani na kiogenderete kurutwa karuta aiga gonda tebe gesamwa karuete gaiga ndoje nga mbuyande no bugima bwane ndoje nga Inka TV yagerire nga obugima bwane bwagenderere guchinja mwaka Misiani kurutwa karuete gaiga ntwakoreto mugano tukayobeka ase channel yetu ya Inka TV kero kende kwarorere matoke ande kero kende yogokonya gose kugosukinchire mo gosende Inka TV yagerire abasani n'abairi yes babukire egekogera kuikira rituko ria rero iga abasani bayukuru USA abasani ba seito iga Kenya bagendereire kurambura okoboko nani gongene tukobairane ribuya mono insase yende nani igongo mukereri tata Nyasaye iguru gekogera nga nero bakunire se chingoro cyabo
ekero twajete gaigo mwaka misianie omorugi otarengo lakini rero ndoche yabeire bahati twamonyorire gaiga nere noare kana tutebya ngo banga kyogorokwa amaleta arengo kwa mata mwana anene mona yega sia ogokora nererie yekero renka ane kitu chango nkoro sinde ande krogena sinde medne konda igone kondo gokorerio koragerie family abakero kende bagokonyire gento gekekyo kiagokonyire kwegendereria ngakyora abatebya sebona igongwiranire buya mono na tinkweba koiraniri buya mono boire gekoera bakorire baramboire okoboko okoboko kori baramboire kwagerire ng'a obogima bwane bogenderere kobo obwororake gwetani korwa ase bore sing'encho ng'a monto tai ase ense eye oramenye ere buyeka ekero anyorire abasani nabwo bakogera ng'a obogima bwororobe totaraika ase omwaka misiani orabeke break yabo nimete nore no morugi ogaiga ngakwata bokoro kwabo Mata mora ekero genderete kunya kweniganiga kero kende kurigia enchera efamily eye ekoragire kegero mogaka bono takonyara kuimoka achikorigia kero kende onde areru kogokonya inkyura atakagokonye gose inkyura atakegokorae nyango siga ande kare tinga mata ka ya yoko nyoki ne chwe cha ko mo dawo cha bo sa tinga okay ne chwe cha to ku bo ande ni kesi abana ne na bona nya ko chingoko kwa sababu tu mangu ngure keria ko kama ngo ya toche ande tenge ngutekere ngo ya cha na nya magana na bana banya kuri ani nao mwaka misiani nugete omongino mwanchwa mata unatebire ng'a kero kende ere gataratake etinga anyagosia karaiga gakonya kurigia ganto monya kuragera ine biengereri bietinga naye kwa mwete gosekero kende nebintu mwabangete amo ko mbi anyago ikerana ekere kurwo mochakano nabwate birengereri ebio lakini nigoro nare gochikorambaria tingoikeria na ekera ngorigereria etinga nigebwate obuya obonge gweta none ekere ndatwara etuka seng'enche etinga eye iga nigekoreta ekabutere bwango ng'a nigekoreta notuga engoko ororo neba na eng'ombe otugete nigeranyore none echenge ekori yagera ng'a obogima bori bwasuka bwabo bwaro okay mwaka misiani ndoche gae mwabo bwata chingo kaiga tugete chingo kechi no mata ochagete guchituga kero kwa mureta igo sindi birengera byo kwa bwata kurukaranga no mutugiro rwe chingo ko kurumuna na kaumiete na aratemire gutuga lakini nigoro ndari kunyara guchikeri mono ase ng'encho ng'a oboreme rwango babware nkobonge lakini rende ekere kapitera atoke enkoko nigo ngora ng'a nigeko nero nigebwate efaida engiya ase ng'encho oise gotwara chingoko 10 chingoko echi 10 chibe chingoko 8 chibeka amagena amagena 8 onyaoni siringi 10 abakonyanga kwaro siringi 80 chietante kwanda konda okay omongina mate kero toguchiko kora abana mbare ngo bwate bonsi ne school bale babere school oyo omwana class rengal grade 2 no yo kabere grade 1 ngenjo ke nkendo kikero kendi kiboleta abana bekero bakogenda school muchando kibagotwara sebona ana gasanda mabwate yuko ndio cyabagataye na uniform ye yamuyo kama bwada ndo dibaro school na ndo mwana na ndo na tiringa ndo twasi bende mabi yandi babe nchira kyoko ngake nchira kyoko nyole ndagera bakuria kero bakogenda school gosekero kenera babarato muno nyanka bese school ngakiwoja kwanyora konde ligwata bakogenda gosenchire ende nera ndo kwanyora bese akarangana na gana nanya na musamali munene na mwajire iga oserio musanya cyo kwa ni misiani mate kwa bata misini onyo ogoro sky amte sky na aboto dade to na nendo biga bana bana school okay mwacho murigere nka TV
igase tore buna nakumanyia nenka yomugaka Daniel Misiani no bari no mongino ya mata ugima bwabo ni goboro bokongu asenge ncho mugaka nere esiro yenka nere omutubu wenka ekera hatari buya ebintu mbiri ko babuya lakini yasawo muse ni omoiro mongino moremereria ubwate ebirengereria biya omoremererio mwaka Daniel Misiani babeire nera singa kiechi lakini bono ebintu mbiri byakongire ine aye no munyamabera konyo yomino karoche sakurigereria ase channel yeito ya Inka TV na nakumanyia twakorera muganoe na bono iga otebire mbuya mono nambaro babere bakumutumira kende keke ase esimi yaye wetera M-Pesa otebire ga iganga ni hatebire mbuya mono kirage na into entorienchira yoko ene kinga mwensi tuwabakire mbuya mono ase ngincho yoko ene kinga mwasiro mwaka Daniel Misiani ne familia yaye na bono aba mwensi mwa tokonyire twanyetire binde bigaiga na hali ndatebo yomo kemoni giskim nere naramboro koboko kwaye gati abanda bange turachikoba kuona mwensi unatoya chikoro cyumurobelyo boko bakera ngambia mono tigato sirane kutore moyo mungino ye narega abana baye no bare school bado mbabwa tokogane nonyene nyombeye ikirogo ebirogebi engencho bireteri liendonge batagite nonyene caution baikaranse elinde babwenera na barabo weiwenga obo moyo bwabo mbole nengencho itukeriria rero twikire igo mwanchu murigereria tari kende tuacha gukora no gucha kuraro tutanga kero kende omugaka Misiani ngakiagenderete abo tuacha gaiga nege kosi kigima ya Inka TV tingwe wancho gwaka ngambia mono ase e cameraman Brand McKnight asingi ncho kole mirememia omocho kuronya mora ase ogo directive into byonse kwana kinga mbuyabire negasi ere nkongu iganiti omoyo omuya na gwikomonto bwe omoyo kurwasenka iyo mugaka Misiani tindi gochi gotwara manga mwaka Misiani kende nkire nende oratwale totara chikondekera bono ngana to nobwate kende nende oratebi murigereria o Inka TV asebire gonda iranirio omurigereria o Inka TV tiganya sae agenderere kumusisenia egeko gera omoyo uria batwarire nigo beire omoyo bw'engenche nene tinakagirete ng'aba ning'ikire obuya obo narorire nonye n'abana bane ng'a bagokere ase eng'encho ayakorekire igabeire amanene gwetania aria tutamanyete biamono sana